Hai jolok bai tong bai khakla joto kaham khe tongna hwnwi. So guys, hai halam suru tini vlog o. Hwnkhe tini khe Bisramganj thangnai. Hwnkhe tamni bagwi thangnai tong. Nwng sawana video ni bwskango. Hwnkhe tobo nai tong cha, tini vlog. Nwng video bwskango thangkhe sawana ta. Tei kha tongkhe sawana. Hwnkhe thangkhe norok hai saimano. Hwnkhe nai tong cha tini vlog. Hwnkhe tongmung video naithokjak hwnkhe like kaisa khai rwna pokdi tai. Kwtal wngjak subscribe khai hwnkhe subscribe khai rwdi. Haikhe support khai kuchuk kardi. Hwnkhe bwskango tei vlog ang kaham tubumano tei. Hwnkhe naitongdi chwrasak tini vlog. Let's go. Himwi se ma thangra sinai. Gari rok mano ma saimale tabuk gari rok man thaliya aswk. Bisramganj ni sinta borok theke. To thang naigra ta. Lengjak video khaimale satok do. Naitongdi sok malai phisnai. So guys, tabuk finally ko bazar sobai Bisramganj bazar o, yang tabuk dui tala saka o ta. Yang view nasi tong no view phunukgwi nai nai di. Dai phai sok ya kula tong tabuk sobai yang call khai ho. Tab thai nai ta. Hwnkhe nong tam kam bai phai phunukgwi thang to nai tong se. Tam nong view phunukgwi. Ni tabuk aro school ai gallery swbai khibai kheno aro. Tini bazar din bwla bai se ba. Thang sini guys. Oke guys. Ang ko bo phaijak bwla yang. Tin tala saka o joto saka kajak. Hwnkhe nong sendo. So guys, iko oro ani phone paimani tini EMI aro phainani phaimani kwdai omo se vlog. Omo nongno nong ang hai sayawi. Ani phone kwtal namani EMI, EMI ni kam paiya kho. EMI loan sujanai khe aboni bagwi phailima ta. Ta thanglai sinai guys. Kam paikha da sino. Tabuk mwkhwtwng nailaiwi. Bandhakopi. কম না? জোড়া নিলে 30টা দিলে জোড়া। দাম কম হয়ে গেছে। ঠিক আছে, বেশি ভালো করবেন। Chakhumra sa ang khe thasajak. Chakhumra guys, sob sob thokjak kom khai thaba. Tamo khe direct gura da pha. Dai. Tamo gura da pha. দুই একটা পায়রা দাও উপরটা। Kwtal mang ba. O ma silika. Bo nana phaikha. Sen hana bo tini sinya. So guys, kesar badam. Nungwi nam kaisa. Hamsin nungsinai juice. Tei phone chaliya. Hom nungwi phone dogano tiksa rang rwjaknai kam tongkho, hwnkhe abo bai khe thangsinai ta. So guys, tabuk finally bebak kam paibaikha. Dosin paikha motamoti. Tok satung jatwi tungphuka. Tabuk thangsinai. Sendai gari nai thanglai. Ego nana thang sinya. Bag naba hiligwi. Tabuk thik chwng M Bazar bwskango. Abo hamaya ta hanya. Ma hapkha bara tongo hama. Oh guys. Hei abo tena kha. O swijak kwrwi ja. Moila joto jana thango. Hama sinai borok pungya. So guys, tabuk finally borok pungkha sinai. Kolom man maha sui mana kha. Tabuk thangya nai nai tongdi. Lawan. So guys, iko. Tin daru malai kua, somni. Nini ano olo bolai bui bani. Ang bolai to. Ulo ulo khai rwani. Han sala kamang tong thubi ako thubda. Bini video nala kisa dai malai problem tong khe ra. Sai na ni problem kisa ra. Tamo khe video. Joto Tiprasa kha gwnang mai gwnang rok kisa motwi rokno saimanai rokno chubai rwkha ba chakham ta. Ang to mane thikno YouTuber hwnjago ba short video khai tongo. Haiphano twng rwngya ba mobile karon no saimaya tabuk ang studio twi se ani video dai maya kha ang mane belai uanajak. Bwkhe to nwi tongkha ano rang rok mankhe ang to rang rok manjak. Abono joto Tiprasa jodi kha gwnang mai gwnang tongkha ano o jaga o ani mobile karon no jeto sinai tongkhe chubai rimano chini Tiprasa mai gwnang rok ba. He diba? Bini montage khaimaya wng tongkha. Ya, wahai rok ta ang to ringya bla. Suda ang video khayo dawa. Subscriber aswk se. 9, 10,000 khai tongna hera. 10,000 bo ka to tini wng tongo, tar mane nang abo se rong siya ba. Mane sobono phurung nai yai. Saimaya hing tongkha. Saimaya hing tongkha. Mo sinai tongkha ba ang khai nung. Ang khlai rw anw hwnwi ang to bono tabo help khaina hinwi nai tongo. Lekha pora gwnang rok chubai mankha ba. Belai kaham bono hambai ma rwnai khe ang bo hai khe. Ang to khai rwna hinwi tongo bono nai khe ta time rw. Dadu pha mankha khe to kaham ni kong. Bini video watch su tei dai me ang tongkha. Da, da, da. Subscribe khai rw share jila. Dadu ni subscriber rok khai bai di bono ba 1K rok khai ri. 1K rok khai ri di phan dadu no bo musum jak kha. Chubadi kuchuk kar di chini Tiprasa. Hingsa tang lai di bo. Kaisa mehnot khlai tongkha bini mehnot ni phol no rwlai di. Nwng bo jodi bo haino jodi kaisa khlai tong kha khe bo bo nono rwnai. Nwng bono chuba khai nono bo bo chubanai abo to kunu wngya. Rang puisa to nangya bo hai diba. Mo to sudu like subscribe obo twi rok sim se bwle. Joto Tiprasa sub khai di ang dadu no. Chwng ta bo bai accident. Yes. Tata. So guys, tabuk finally nogo phai sok pai lai kha. Leng hamar khe himlai mangno. Bazar chomni theke him phai lai kha. Bo. Misti phu, kaisa tu misti. Bulu misti sana? Bulu. Chip sana misti sa duri tabukno. Misti sa nang kang sabai kha. Chip phungla doyang chip phungla hi guys rokno. Hi guys doye. Hi guys la. Bulu. Hi guys de. Hi guys de. Hi guys, si si. Ye hoda na. Ode hanko wari phung di. Chiri chiri. Chiri. Ei ma khaba ma khaba. Guys, chalagena. Apa je belum? Soto phaio. Piya bai eklo songna sabla. Ya. So guys, borai, moko borai keran ma. Nang twi. Ba, khasi gana. Menra thanda, thanda khe daily nwng tongwi dogano thangwi. Yabo khe nwng baji. Nwng. Na thok bai khe, thok bai khe se. Tama ba? Koi kha bung khai. Na pora mano pora ni na ya. Kufu maya bo. Tam sana jangan thanda ni sana. Oh. Thanda. Tapi din ya kalau an vlog na hera. Subscribe khaini sari. Subscribe khlaidi. Khulugwi tongo. So guys, hingke video vlog le thana nangna, thana nang wai pai pai si nang. Har dui khar di mogo. Bo tini khaisi tika pu bulu. Hera kuchuk tong nai nimi saya na. Saya. Se cycle sanman cycle pai phai nai. Guys, support khlai di, bono cycle pai man tei kaham. Hera bulu support khlai ni sari bulu cycle pai ni. Ehe. Koi koi khesa. Nang guys, kempa. Tao sip chao guna. Mayo khujoka. Tibin tu chai hege hebono. Hopta khuita. Tam nung paisong na ha. Nung hai. Nung abo kuchuk ya jar. Nung de. Nung de. Oi. So guys, hingke video bisi log lai karwi, tini video no oro mwthang thanglai sinai. Hingke ang kha khlai norok video naisokjak khna nai, hingke tomung video naisokjak khe beng vlog o nakung kok sana khlaio, like kaisa khe di, tai kwtal nung ta phano subscribe khai kong khe, subscribe khai di please, khabar. Hingke halen support khai tong di, next vlog do tin sok pai nai. Hingke tata next vlog ma le phano kam tong khe, bye bye.